est un processus tout aussi crucial que leur naissance. Et pour comprendre comment ça marche, il faut imaginer qu'il n'y a pas une, mais deux façons de mourir pour une cellule. Deux destins radicalement opposés. D'un côté, on a la démolition de précision, propre, nette, contrôlée, et de l'autre, l'effondrement total, un vrai chaos, un accident violent, désordonné, rien à voir. Allez, commençons par le premier scénario, le plus élégant, on va dire, la démolition contrôlée. Ça porte un nom scientifique, bien sûr, l'apoptose.